Hai kiban tapeugah memang salah saboh tanda donya kiamat, nyoe ka toe kiamat, jika sogok-sogok. Tates mantong hana meuting, han lulôh. Tes. Ting. Nyoe ting ubit su pih han keumah cit. Ting nyan beuraya su lagèe lonceng gereja su. Ting su nyang barô lulôh. Cuma watèe ka lagèe nyan, di tanyoe pih beulagèe nyan cit, han jeuet keu tanyoe ureueng meuiman teungku. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng sogok, ureueng teurimong sogok, mandua lam neuraka. Jadi bèk tajak u haji geutanyoe ngon péng hareuem, ngon péng teurimong sogok. Ya? Bèk tapeugöt meuseujid geutanyoe ngon péng teurimong sogok, nyoe beuhati-hati panitia meuseujid. Bèk enteuk lam meuseujid geutanyoe AC na, kipas angén na, dumpeue na seuuem. Aleue granit tapakèk seuuem, pakon seuuem, rupanya roh bantuan toke sabu-sabu. الحمد لله. الحمد لله الذي أوجب علينا بتوبة نصوحا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المصطفى وعلى آله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا توبة للتائب حتى يغسل بطنه من الحرام بطيب كسبه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذرياتنا من أهل السنة والجماعة. اللهم يا ميسر يسر. اللهم يا مدبر دبر. اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hamba Allah, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, tidak henti-hentinya geutanyoe bersyukur pada Allah Subhanahu wa Taala, Allah yang senantiasa melimpahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada geutanyoe mandum. Setelah sekian lama geutanyoe tapeugöt rumoh Allah di dalam komplek geutanyoe, mungkin panitia pembangunan masjid dari awai kon memang na niet geuh beujeuet tapeudong Jumat. Hadirin rahmati Allah, peudong Jumat hanjeuet sembarangan. Nyoe harus terlibat pemerintah. Hanjeuet geutanyoe ban na péng teuh tapeugöt saboh komplek perumahan, tapeudong laju Jumat keudroe teuh, nyan hanjeuet. Sabab na aturan. Ahli Jumat dalam mazhab Syafi'i, yaitu ureuëng-ureuëng nyang ka geuduek bak saboh teumpat ka geumeutaneuk ie sinan. Walaupun gobnyan ureuëng teuka, Ka geumeutaneuk ié, meutaneuk ié kiban khueng ujeuen hana lé geuminah sinan nyan. Adapun nyang na geuteubiet geumita nafakah, nyang pos gobnyan teutab sinan. Nyan nyang jeuet keu ahli Jumat. Maka lé geutanyoe ureuëng nyang meurupakan ka lheueh geukapléng lé peumeurintah, ka lheueh geubagi wilayah, teuh nyang jeuet keu ahli Jumat bak masjid nyoe. Nyan ingat, hadis Rasulullah cit hana neubi musafir uroe Jumat. Hanjeuet, hareuem safar Jumat nyoe ka teubiet fajar. Leubeh brat lom hareuem apabila ngon geutanyoe teubiet han seb ahli Jumat. Ahli Jumat ureuëng agam nyang meurdehka, kon status budak, keumudian gobnyan meutaneuk ié bak teumpat nyan, ureuëng nyan muphom rukon-rukon khutbah, muphom teuntang tata cara peulaksanaan Jumat. Ureuëng peunoh masjid, hana geuturi nyang teuh wasiat, nyang teuh ayat, nyang teuh pujoe, nyang teuh seulaweuet, hana geuturi gobnyan. Khutbah bak gobnyan nyang keu tausiah. Nyan hanjeuet keu ahli Jumat. Hanjeuet keu ahli Jumat. Bèk salah-salah. Karena nyan kheueh, karena di Aceh nyoe memang ka geusahkan mazhab geutanyoe mazhab Syafi'i. Lôn lakèe meu'ah nyang peugöt-peugöt Jumat bak kantô. Nyan hana sah Jumat. Sah bak kantô meunyoe na peunduduk seuteumpat. Asoe lhok kheun basa geutanyoe. Geujak keunan. Lam peunjara hana sah Jumat. Jadi lam ibadat nyoe bèk meukameururul laju. Bèk kameururul, peubuet goe peubuet geutanyoe seucara huköm hana sah. Zameun Kesultanan Aceh geubagi geutanyoe hana le masjid. Masjid nyang jeuet peudong Jumat hana le. Geujak Sultan Iskandar Muda i Meureudu sipat geupeugöt masjid, Masjid Po Teuh Meuruhum. Kemudian dari Meureudu geubeurangkat u Samalanga, bak dayah Masjid Raya. Nyan sinan geupeugöt Masjid Po Teuh Meuruhum. Ina wilayah ureuëng jak seumayang Jumat, Samalanga, Ulim, Peudada, nyan wilayah keu masjid, Masjid Raya. Keunan seumayang Jumat. Ilèe. Salah saboh tanda donya ka toe kiamat neupeugah lé Rasulullah, masjid ka le ureuëng meulomba-lomba peugöt masjid. Hias beulagak-lagak masjid. Cuman peue watèe lagèe nyan bèk tapeugöt masjid, kon nyan keuneuk peugah. Kon bèk tapeugöt, tapeugöt. Tapi nyan tanda donya ka toe kiamat. Sidang jamaah nyang dirahmati Allah, geutanyoe manusia nyoe, geutanyoe aneuk Adam, geupeugah lé Rasulullah, "Kullu bani Adam khata'un." Mandum manusia nyoe berdosa. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Keucuali bayi. Keucuali ureuëng dari lahé gobnyan sampai ka balek hana waras, hana sehat pikiran. Tapi meunyoe kondisi fisik gobnyan göt, akai gobnyan göt, mandum geutanyoe na dosa, adak lôn tuan sendiri pih hana kureueng cit dosa. Rayeuk kayèe, rayeuk lha, ubit kayèe, ubit lha, geupeugah lé ureuëng tuha. Nyang bèk peumaksum-maksum droe, peugah-peugah droe hana dosa, nyan angkuh. Oh, malém geutanyoe, raya Iblih sajan teuh. Oh, hana malém. Si hana peureulèe raya Iblih, geutanyoe bagian daripada Iblih. Nyang peureulèe peugah, hana manusia nyang hana dosa, mandum geutanyoe na dosa. Kullu bani Adam khata'un, semua manusia itu berdosa. Sigöt-göt ureuëng nyang berdosa, ureuëng nyang tem tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Masjid yang sudah kita bangun ini, jadikan masjid nyoe sebagai tempat droeneuh taubat. Ureuëng jak mita tanoh, Peugöt rumoh beutôi ngon meuseujid. Tapike nyak seumayang jamaah meuseujid. Soe pat nyang jipeutunyok tanoh nyoe jiôh ngon meuseujid han geuh nyan. Beutôi ngon meuseujid cit. Rupanya watèe ka mat seumayang barô geujak. Nyan tujuan. Jak teulat, woe bagah. Bèk. Taneuk baca Quran, kadang Quran geutanyoe hana beutôi cara tabaca. Óh hana beutôi tabaca Quran, dosa geutanyoe. Keucuali tameurunoe, teungoh meurunoe. Taseumayang di rumoh, meunyoe hana khusyuk, hana pahala. Taseumayang masjid, hana khusyuk, hana pahala. Sama cit, tapi na pahala iktikaf. Maka, sisa-sisa umu nyang geubri lé Allah keupada geutanyoe, habiskan di masjid. Masjid nyoe rumoh Allah. Kon masjid nyoe teumpat beukafé-beukafé ureuëng. Nyoe lôn peurdana baca khutbah inoe. Bèk lôn deungoe singoh, kana bak teumpat nyoe ka khatib ka ureuëng seumeubeuet jih kafé, nyoe kafé, jih ahli bid'ah, nyoe ahli bid'ah, jih asoe nuraka, jih asoe nuraka. Nyan ngon tungkat nyoe seupôt tu. Dak. Lam meuseujid kon teumpat beukafé-beukafé ureuëng. Kafé tapi Islam lam meuseujid. Bèk ureuëng ka Islam teukafé tanyoe, tinggai sidroe tu singoh. Beuet. Bèk. Rumoh Allah, bèk taponis-ponis ureuëng inoe. Bèk taponis-ponis gob, sang-sang gunci syeuruga bak geutanyoe. Sang-sang gunci nuraka pih bak geutanyoe. Teumpat memberi kesadaran kepada hamba Allah. Apabila ureuëng nyang salah ngon geuduek lam meuseujid, tapeurunoe. Maka, karena semua amalan nyang geutanyoe peubuet harus didasari oleh ilmu pengetahuan. Al-ilmu imamul amal, wal amal tabi'uhu. Ilmu adalah imam daripada amal. Amal yang ikut ilmu. Peugöt pengajian. Seumeubeuet. Baca kitab. Bèk ceuramah. Kitab tabaca. Hadis tabaca. Kadang-kadang watèe tabaca hadis, tabaca Quran hana muphom, leubeh göt tabaca kitab. Na referensi. Sehingga terjadi kesejukan. Aman, göt, bèk terjadi perpecahan. Tapeugöt masjid nyoe sebagai saboh wadah untuk geutanyoe bersatu. Hana peureulèe kalon organisasi peue gobnyan. Sebab inoe na masjid, masjid organisasi. Peue masjid organisasi? Masjid umat Islam. Meunyoe ka tapeugöt masjid nyan, masjid nyan rumoh Allah. Ka sah iktikaf, kecuali hana sah iktikaf, masjid nyang tapeugöt kon bak teumpat nyang beutôi. Kiban kon teumpat beutôi? Tanoh nyan geuwakaf untuk meunasah. Sidang jamaah Jumat rahmati Allah. Beudôh geutanyoe bak tanoh nyang geuwakaf untuk meunasah peugöt masjid, nyan hareuem huköm. Nyan hana sah tan iktikaf nyan. Nyoe ingat, nyoe teujadi lam kota nyoe. Di mana-mana teujadi, hana meucéh lam kota Banda Aceh, hana meucéh di Aceh Besar, di mana-mana teujadi. Tanoh nyan geuwakaf untuk meunasah, beudôh geutanyoe peugöt masjid. Hanjeuet bak huköm. Panitia nyoe, geutanyoe panitia masjid, beujeli. Bèk singoh meupikiran Iblih. Peue meupikiran Iblih, watèe geutanyoe lam nuraka, ikheun, "Hai peubuet keunoe, i donya göt that lagoe akai droeneuh. Göt that lagoe akai droeneuh, panitia peugöt masjid droeneuh. Peue jeuet keunoe?" Rupanya ka salah. Menyelewengkan wakaf ureuëng laén. Ha. Sidang jamaah yang dirahmati Allah, taubat. Geupeugah bak saboh uroe Rasulullah neuhôi Sidina Ali. "Ali, jak keunoe siat." Hana ureuëng laén, tok Rasulullah ngon Saidina Ali. Sebab Saidina Ali ini yang pertama sebagai menantu Rasulullah, sebagai adik sepupu, dan sebagai sahabat. Nyoe Ali. Namun lé geutanyoe sidang jamaah rahmati Allah, hanjeuet geutanyoe talecehkan sahabat-sahabat Nabi nyang laén lagée buet Syiah. Nyang beutôi Saidina Ali, nyang laén hana beutôi, nyan salah. Mandum sahabat Rasulullah nyan ureuëng nyang jroh, as-sabiqunal awwalun, ureuëng nyang jroh. Leubeh-leubeh sahabat nyang peuet, leubeh-leubeh 10 droe sahabat nyang neujamin syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, nyan ureuëng-ureuëng nyang teuleubeh. Ata lôn peugah keu Saidina Ali sinoe kon lôn Syiah, bèk salah muphom dulu. Kon. Neukheun lé Rasulullah bak Ali, "Ya Ali, lit-taibi salasu alamatin." Ali, bagi ureuëng nyang taubat nyoe na lhée boh tanda. Hana lôn peugah kiban cara taubat nyoe. Lam peungajian tu, han sép watée. Bagi ureuëng nyang taubat nyoe na lhée boh tanda. Ha? Lhée boh tanda. Peue ka geutaubat, peue hana, peue hana neuteurimong taubat lé Allah, peue hana enteuk. Ureuëng nyang taubat nyoe tanda jih lhée macam, lhée boh. Nyang peutama, ijtinabul haram. Geupeujiôh ata hareuem. Nah. Ateueh nama buet nyang hareuem han geupeubuet. Ateueh nama makanan nyang hareuem han meugeucukéh pih. Seulamat tinggal nyang haram-haram. Nyoe brat. Geutanyoe tataubat daripada meuzina. Tapiôh hana meuzina lé. Taseusali teuhadab dosa zina nyang ka lheueh tapeubuet. Dan taazam bahwa geutanyoe han akan tacita-cita han lé tapeubuet ata nyan. Taistighfar, menyesali diri. Bak zina ka tapiôh. Mupan han taiem. Nyang leubeh brat lom. Makanan nyang geutanyoe konsumsi mantong hareuem. Boleh jadi memang in jih hareuem, zat jih hareuem, boleh jadi kadang-kadang cara geutanyoe miliki ata nyan hana beutôi ngon péng hareuem. Sie leumo hareuem, haleue. Sie kaméng haleue. Tapi, tabloe sie leumo, sie kaméng nyan ni geutanyoe ngon péng hareuem. Sama deungon nyang tapajoh ata hareuem. Nyang sayang lom kon inan sidang jamaah rahmati Allah. Tabloe ngon péng haleue, jeuneh makanan-makanan haleue, watée taproses untuk tapajoh ka hana beutôi. Hana suci daripada darah. Eh? Hana beutôi cara isie manok. Meunyoe neubloe sie manok, ayam potong neusie keudroe, ben peucaya awak nyan sie. Watée takonsumsi makanan nyang geutanyoe tabloe ngon péng haleue, jeuneh makanan haleue, tapi proses taolah, tatagun hana suci daripada najis, sama deungon tapajoh hareuem. Maka lôn peugah bunoe, harus diawali dengan ilmu. Nyang keudua, tanda-tanda ureuëng nyang taubat, wal hirsu ala talabil ilmi. Ureuëng meunyoe ka geutaubat, tanda geutaubat, loba, galak, haus terhadap ilmu pengetahuan agama. Pat na pengajian geujak tu. Pat na beuet geujak. Inoe geupeugah ka geutaubat. Nyang na sôk bajée koko, jak bak Jumat iteubiet fajar bunoe ataupun sigohlom iteubiet fajar, poh 3 ka trok u meuseujid, hana woe-woe, duek meuratéb-ratéb sagai. Ilmu pengetahuan hana. Peusaléh-saléh droe, padahai salah geutanyoe. Ban na ureuëng seumeubeuet geusé aju nyan. Nyoe salah tu. Geutanyoe inoe cara geutanyoe. Korupsi ata gob. Beungeut gob. Untuk tôb ata nyan beudôh jak haji, jak umrah. Tajak u haji, tajak umrah, apabila hana ilmu pengetahuan nyang memadai, han tawoe reuloh cit teungku. Nyoe keuneuk jak u haji nyoe, peue lom haji ekspres nyoe. Hana meurumpok manasik tu. Toh reuloh. Ureuëng lheueh geuniet ihram. Peue ihram haji, peue ihram umrah. Nyan nyang peutama ilée hareuem pakék bau-bauan. Hareuem pakék pakaian nyang meucôb. Di ureuëng agam. Hareuem meunikah. Hareuem tapeunikah aneuëk teuh. Jeuet keu wali nikah. Sehingga barô haleue keumbali jeuet tapakék bau-bauan, jeuet tapakék pakaian meucôb, beutahallul. Dua boh tahallul. Ngon tahallul awal, nyan hanya sekadar lé geutanyoe ka jeuet pakék bau-bauan, ka jeuet pakék pakaian meucôb. Teutapi mantong hareuem meujimak. Mantong hareuem meunikah. Mantong hareuem peunikah gob. Óh tajak u haji hana ileumé peungeutahuan nyang meumadai, hana beutôi tahallul geutanyoe. Tatawaf hana beutôi. Syarat sah tawaf, beusuci daripada hadas kecil, hadas besar. Tameuwudhu hana itu. Meunyoe brat tapareksa kadang-kadang geutanyoe gohlom tajak keudeh mantong i Aceh, cara manoe hadas rayeuk kadang hana beutôi. Ka tiak tawaf lé geutanyoe. Tawaf geutanyoe hana sah. Watée hana sah tawaf, hanjeuet tasa'i. Watée hana sa'i, hana mungken tahallul keudua geutanyoe nyan. Geutanyoe sama deungon tawoe u Aceh, mantong tapuwoe ihram. Trok keunoe peunikah ata aneuk. Mupakat lom bék ilée inoe tapeunikah sinyak. Óh tawoe tanoh suci singoh keu beureukat. Rupanya tawoe tanoh suci kon haji nyang tapuwoe, tapuwoe ihram. Maka nyoe beuhati-hati. Beuhati-hati. Beubeutôi-beutôi geutanyoe, pakon Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan rukun Islam nyang teurakhir haji, karena haji nyoe brat. Hanjeuet tirai-tirai gob. Oh, meunoe gob ideh, keupeue gob ideh kiban? Jadi, tanda ureuëng taubat nyang keudua, ureuëng nyoe loba, haus terhadap ilmu agama. Lôn tuan menganjurkan bak meuseujid nyoe beuna beuet, beuna zikir, beuna dumpeue. Nyang bék na paké. Beukompak teungku. Beuseuia seukata. Nyoe rumoh Allah. Bék lheueh tapeugét rumoh Allah, teujadi peurpeucahan. Tajaga. Hidupkan masjid. Beuna ureuëng seumayang tahajud, beuna ureuëng beuzikir, beuna aneuk miet beuet. Beuna aneuk miet beuet. Karu bacut ka keu karu keudeh. Di TPA beuna. Oh, meuganggu ureuëng seumayang. Meunyoe hana jeuet seumayang, meuganggu. Meunyoe ka jeuet seumayang, meuganggu. Eh? Rayeuk that su meuganggu ureuëng seumayang, hana jeuet seumayang. Meunyoe jeuet seumayang, pane meuganggu. Ilôn bata toe meusén listrik tinggai. Teungeut lôn cit. Malah na nyang ureuëng laén cit sampéng meusén listrik nyan tinggai geuh. Meugroe-groe teungeut geuh. Eh? Nyoe tajak, mungkin geujak ureuëng laén ka han deungoe geuh. Jadi, bék deungon alasan karena mengganggu ureuëng seumayang, sepi masjid, hana majelis zikir, hana aneuk miet beuet. Watée seumayang tapiôh siat, nyan tabeuet lom. Nah. Jadi, nyang keudua, tanda ureuëng nyang taubat neupeugah lé Rasulullah bak Saidina Ali, ureuëng nyoe loba di ateueh meununtut ilmu. Nyang keulhée, "Wala ya'udu lizambi kama la ya'udul halibu liddar'i." Ureuëng nyang tanda ureuëng taubat tidak akan kembali untuk mengerjakan dosa, Sebagaimana hana pernah keumbali lé susu peurahan itamong lam puténg dik. Taprah susu kaméng. Ka iteubiet, nyan tapeutamong lom lam dik kaméng nyan hana mungken. Lagée nyan kheueh barô geukheun geutanyoe ureuëng nyang tobat. Dalam hadis nyang neupeugah lé Rasulullah, Apabila geutanyoe tatunda-tunda taubat, nyoe akan membahayakan geutanyoe. Taubat nyoe hanjeuet tapeusingoh-peusingoh. Tubu ilallahi taubatan nasuha, hanjeuet singoh-singoh. Istighfar. Sikureueng-kureueng jih geutanyoe watée ka taduek lam meuseujid, hanjeuet tabaca Quran, istighfar, istighfar beurôh. Bék astaghfirullahalazim. Bék kon ta ipoh waw. Ladôm ureuëng geukheun astaghfirullah. Nyan ka meuramah nunggu. Kon ta ipoh waw nyan. Ta ipoh ghain. Astaghfirullah. Kon ipoh ain, kon astaghfirullah. Istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Istighfar. Nyan pih hana jeuet geutanyoe. Meunyoe istighfar pun hana jeuet, nyan patut dipertanyakan keuacehan geuh nyan, ci pareksa DNA ilée. Hana mungken ureuëng Aceh hanjeuet kheun istighfar. Istighfar. Setiap amal ibadah nyang geutanyoe peubuet, amalan nyang peubuet, beubeutôi walaupun di. Beutôi. Hana trok meuseu tabaca la ilaha illallah, hana trok 100 goe. Tapi beurôh takheun. Beumeutasydid. La ilaha illallah. Illa nyan adat istisna mutasydid. La nyan peuet harkat atau nam harkat ataupun peuet. Jadi bék meuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan putra kan. Sang-sang lagée na bui pungo likot teungoh ilét teuh. Padahai lam meuseujid, padahai bui pungo lam meuseujid. Beurôh-rôh, beurôh-rôh. Adak teukeudi lhée goe takheun rôh. Bék teupeungaruh nyoe beuna target ilôn 21 goe tieb-tieb lôn seumayang. Man 21 goe salah. Nyan sidang jamaah rahmati Allah. Jadi, meunyoe geutanyoe ka tatobat, nyan hana lé pernah keumbali, ha, untuk mengerjakan dosa, saban lagée han pernah keumbali lé susu nyang ka lheueh teuprah dalam puténg dik. Geupeugah lom lé Rasulullah bak Ali, "Ya Ali, la taubata lit-taibi." Ali, hana taubat bagi ureuëng nyang taubat. Geupeugah ka geutaubat, tapi hana neukira taubat lé Allah, hana neukira taubat lé Rasulullah. Hatta yaghsila batnahu minal haram, sehingga geupeugleh, geurah pruet gobnyan daripada nyang hareuem. Kiban cara tarah tapeugleh pruet daripada hareuem, peue taneuk jieb daya. Meuseumangat that nyoe bloe sabon daya jieb laju nyang glah, nyang puléh daripada, kon. Tapeugleh, tabasuh, tarah pruet geutanyoe daripada hareuem. Bi tibi kasbihi, tamita useuha geutanyoe nyang gét. Sumber bak tacok péng, bak tareumpok gaji nyan beugét. Nyoe ka budaya bak geutanyoe sogok-sogok. Jak u haji pih beusogok, meunyoe hana hai pawai geutanyoe, peue-peue nyan. Na ureuëng jak balong, tu bantu kiban cara hai, patut tajok péng tajok. Geupike lôn galak lôn that nyan. Ya, hamé ku eu nyang ka datang nyan geujak bak geutanyoe lom geupeugah tanyan. Peue sogok nyan? Hai kiban tapeugah memang salah saboh tanda donya kiamat, nyoe ka toe kiamat, jika sogok-sogok. Tates mantong hana meuting, han lulôh. Tes. Ting. Nyoe ting ubit su pih han keumah cit. Ting nyan beuraya su lagèe lonceng gereja su. Ting su nyang barô lulôh. Teuma watèe ka lagèe nyan, geutanyoe pih beulagèe nyan cit, han jeuet geutanyoe ureueng meuiman teungku. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng sogok, ureueng teurimong sogok, mandua lam neuraka. Jadi, bèk tajak u haji geutanyoe ngon péng hareuem, ngon péng teurimong sogok. Ya? Bèk tapeugöt meuseujid geutanyoe ngon péng teurimong sogok, nyoe beuhati-hati panitia meuseujid. Bèk enteuk lam meuseujid geutanyoe AC na, kipas angén na, dumpeue na seuuem. Aleue granit tapakèk seuuem, pakon seuuem, rupanya roh bantuan toke sabu-sabu. Beuselektif. Teulat lheueh hana peue. Beulagèe Abu Beureueh peugöt meuseujid jameun. Breueh, saboh reugam lé ureueng Beureunuen, ureueng Sigli, dan tanggong bu geucok breueh geukeubah saboh reugam. Siuroe lhèe goe magun, lhèe boh reugam. Na boh manok, nam boh, geucok saboh. Lheueh meuseujid. Bah trép keudeh lheueh hana peue-peue, nyang penting beuhaleuek. Insya Allah, apabila meuseujid nyoe tapeugöt deungon péng nyang sangat-sangat haleuek, meutarek keudroe geutanyoe untuk tamong lam meuseujid. Itarek, idorong geutanyoe. Tapi meunyoe hana, teuh geujak ureueng, bang roh gatrée laju, alah bèk keunan hai taseumayang. Ka geupeudong moto-moto, hana jadeh jak u laén. Meunyoe bak keudè tapeugah ka ipeukeunong. Ka ipeuduek, ka ipeukeunong. Padahai ka ipeukeunong. Nyoe bak goe geubloe 250, bak geutanyoe 550, nyang keubai ipeukeunong. Padahai nyang meubloe teuma bak geutanyoe. Nyoe ban sidang jamaah, nyoe ban sidang jamaah. Jemaah yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan ibadat geutanyoe uroe Jumat nyoe sangat bersejarah geutanyoe, ibadat perdana, dan beulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, masjid nyoe tahantarkan geuduri-duri geutanyoe beuutuh, beukong meuseujid nyoe, ha, sampai neuteun Imum Mahdi, sampai neuteun Nabi Isa, mantong na ahli meuseujid. Nyoe taharapkan. Ha, bèk saboh sisi geutanyoe seunang terhadap kejadian-kejadian di Eropa. Putra seunang geutanyoe. Gereja-gereja ka ibloe, geubloe lé ureueng Islam peugah keu meuseujid. Seunang geutanyoe. Tapi di sisi nyang laén, geutanyoe harôh taseumiké. Uroe nyoe ureueng-ureueng Islam nyang na di Eropa geubloe gereja, nyang na di Inggris, nyang na di Australia, geubloe gereja geupeugah meuseujid. Peue saboh saát singoh meuseujid nyang cukup le ka i Aceh nyoe. Han ibloe lé awaknyan singoh. Maka hana jalan laén sidang jamaah mata Allah, beukali aneuk ilmu peungeutahuan agama. Bèk yo han jih basa Inggris. Bèk yo. Jeuet keudroe aneuk miet basa Inggris inoe. Bèk yo aneuk droeneuh talo lam pergaulan. Nyang brok-brok hana payah tapeurunoe keu aneuk. Jeuet keudroe nyang peureulèe tadoktrin adalah tauhid. Akidah. Maka sidang jamaah rahmati Allah, kitab Masailal Muhtadi li Ikhwanil Mubtadi, ata geutuléh lé Baba Daud Ar-Rum. Ha? Baba Daud Ar-Rum nyoe, Ar-Rumi nyoe, gobnyan adalah juru tulis Teungku Syiah Kuala. Nyan peubeuet keu aneuk. Pengurus masjid, BKM masjid, peubeuet masalah nyan, insya Allah. Pakon ureueng Aceh jameun hana geutamong Kristen? Nyan Teungku. Pakon Aceh pasca tsunami padub droe ka ureueng Aceh jeuet keu Kristen, malah jeuet keu peundeta. Karena ka peutabeue han jeuet beuet lé kitab masalah nyan, hana faedah. Nyoe bèk sampai lheueh tapeugöt meuseujid, meuseujid geutanyoe kosong, meuseujid geutanyoe sunyi daripada meungingat Allah sinoe. Naudzubillah, bèk sampai meuseujid geutanyoe singoh dialih fungsikan lé ureueng-ureueng laén, meungingat geutanyoe udép lam donya nyang sangat global nyoe. Ha. An inoe geutanyoe mantong bersyukur, mantong aman taibadat, ukeue hana datang lom, tapi nyang tameulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, neubi meuseujid nyang uroe nyoe geutanyoe talaksanakan Jumat nyoe, meuseujid nyoe beuutuh, beukekal, beupeunoh deungon ahli Jumat, sehingga neuteun Nabiullah Isa dan Imam Mahdi. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، آمين، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.